Pete jang baru, pete jang baru. Laulo di sombajo hamu hawi majorisi. Sono berberis juga gak? Jadi songonon dirajai molo hami para anak songon dia na humbar di adat si tombol na masa di tahun radio do hami mangadopi hamuna Ada memang baru dua versi. Si tombol lo ibanaliku marang nami jamalaman. Moro nami jamalaman do hamu di som mahamu hami di som. Ada mau stop dulu tanah itu udah dulu tinggal cucuk. Manang inok ala jual, ala kamu jual lah minakin. Tetap do hamu di som. jadi si tombol do Kebetulan nak kaning to. raja nami Ada si masih kita dulu begitu sangat banyak kamu tuh hami nak kaning. Masa kamu tuh di kotangmu, pakai hami jual memunah tulang. Iya do rohmu. Baru malah sangat mahal tuh sautan nami, mana para sono manggal. jadi maunya ada mah di rajai do di raja ni huta humbar di patikian on sahak manuai tuhami partikian naing membuat tuan igondang jo hami andorakso upatu hami mengalap tuan igondang naik permisi jo hami tuamuna raja na adong di hutan dohot gondak somba tua mata nomor tua de mata asal dalan de gauli uloton nunga di pasah hatamu ima gondang bula marita ita lama sangapon tuhata asa margian ya parita tikianon tuhata mana masuk jadi memang ihut baik kamu aja gondang mulai asa mula gauli mula dong taringan tolo pili na dengan do disude pangisi di luaton tapi mobi ma dirajani huta par musik nami baik kamu majo gondak somba tu pangisi ni luaton na mangalian tikion na ulina dengan on dihami hasudo parana marga siaturi baru musik nami sahak makan nauli sahak makan arengan tarlu mobi dia una ni raja ni huton namun tidak kamu tuh hami partikiani mono tung na hurang malo hami raja nami pasahaton aka na hurang di hami marga siaturi maradopok kamu tiroi hamu hami raja nami sudah boti hami langsung namang ihuma di bar musik nami nas di soma ison di anggido di nami sata biwa jol
asa dadamang masokotang patmini. Dadamang makotang kasatan patauman. Tio. Hula-hula ni hulaun rajai sihite. Nang hula-hula nami tulang nami huta barat. Dohot dihorong ni hula-hula na marhamarangi naung digorahon hasuhuton nakinon. Raja nami mardumutu partikianon. Upasahat kami ma tuhamuna. Mardongan mau lihat. Endamang ma musik ma. Dua tina dua binato hasatan. Badang mengdiami setio-tio los badang udang dot hasatan. Tahu lagu dengan Latua? Atau ada lagu yang lain? Iya. Kalau
kodum asa masukan. Dia mau paranak. Tabar yang gajo parta tulang. Kali kapite so, tulang perat tulang. Ana lang kono ang mahay pa masukot parboy na bir. Bekaw ma musik na ho partusi. Yang seribu sayang
kasih rohani itu hatta saya itu warapak kumai petkong nami kasih matotong rohani itu hatta di hamuna nama ngalayan perempuan piri di hami dolo nami masomun akan di situ tua bagal dolo nomor satu dolo buang dolo nomor rupiah horas mahamuna pasahaton perempuan piri tu horas nama hami totong nama jalo bahutima jadi sebenarnya Pinangrohamu si raja ni hula-hula nami rajai lumbat toruan lohot di horong ni hula-hula muna sia-siakanga sahatu siang gian laos di hutihamu raja nami ima boraspir manang na eme namar lundu asang giat mai pita-pitata tua mata nomor tua di bata firma poki bahul-bahul mas pasalongan firma tondita tu akar nama mingmut luju-luju ma nang dia kapam ngomoan maksudku di harorono munai kung alito kami mai sanggit matoktong gabe dalam pasu-pasu mai tatlumuwi ma dia anak dohot boru ni huriai ima anak nani naung gabe helamuna boru muna naung gabe helanani parwain nahi atong tuaka ari namang udon lamar ganda-ganda ma pasu-pasu tabuota sian adopan itu hata marsawa nami ini partikianon tu dia maita di par musik nami kita ngabar joloroate dao Kandang maso kodang belum lagi nas padumu tu sampai. Ya baik perbedaan nami. Asa usah-usah kami hula-hula nami. Baik kamu nahobar tu si. Sudah
sa loob na. Marlapong ipuso mo katulangan kamang kainang. Doon namin masongon nilo is tua-tua. Asa si Didi, si Gopa, hodong les ni Roma. Oti susadiya penaboy terpasat kami di partikyan ka inaang kamang. Tuhat tama namang goy pasu-pasuna. Silo buti hami. Nang peka Si Reza ni pamuron namin siya turis matutun. Di ba kasat kyon? Marlas teroa kita. Di ba dulu hamuro las teroa punay. Di ba kasat kyon? Asa doon na ma sohon hada ni kedua naman do akar janang baru. Baru lakso na sobrang kota. Na hada na suluba ito na. Ni utor na karaka marti ka nebe. Roha mo to hay marsopo mo. Doktong mardong kebek. Asa titila tiropa ma pulang ke tahun na. So dia bina-bina tuam na. Saya gulang ma pinapasuna. Samari pe raja nang baru nang Roma hay marmeme baru nami. Raja ma. Gabi itulah. Ngai pe ang parusinga. Ala nang bora ma hay marmeme hala nami baru nami. Baik kamu masuk hombar kodon hombar tusi.
baru nami. Agi amatong asin wali tuhatka. Tuksongoli ben mai. Naboy. Meme nami tuhamuna. Las marohani lagi ngabulu mas marohani pertanyaan muna. Tuwino benaboy terbaik kami. Pertama yang maha motong. Dari baru. Anggia tuh juga nak kabar daringkan tujuan dari orang boy atau belaga boy selalu lagi tuh alhamdulillah bawa kabar orang lagi sama nilai kondisi suatu pada waktu titik mainan nasi nopa main pulang-pulang pengahutnya otik sosialia be nah boy teriak kami memenami Tuhan muna amat dari pertama nama kopi pasu-pasuna. Tu betok karir mengikuti merhititan yang mulai di pasu-pasu Tuhan tama nasida asa naulo gabi naulo horas tujuan nyarion situbuni anak situri boru naulo mangihu tunatong tuak ka arina mangihuton takas nak kanilungan di pasat tamu mememuna tuhami donon nami matok songon nilok mis dua asa bagot do nomor alta dulu do nomor rawian horas mahami nama jalo tugada nama di hamuna mangalian no betulang penguatan baik damang masani kasahatan nas baru umano tiu-tiu Kerajaan ulah-ulah nami di som Indah Tuhan Sultanan. asahatan kerajaan ini bahasa yang dia mati itu asahatan Lasmiroa si banyak kulioli si paloma ibu sungai ini pe jamu raja nami naboy basahat kami pa kurang nga jamu pinasuna anggil matong Walau pera marholi karena nami bah segada naman ni holi. Walau pera nami toys besi orang mana. Betul pera ngoni naboy tak paham. Las marhamuna, las patodimuna. Butima karena nami. Baru nasi kopi dari. Joro na bedi. Di bagasanon helado boro ima di dekke na hobota bis dekon dekke si ini mulatiu. Dekke si mululu. Asa mululu mahamu tuluk teruan di bagasan area betul. Pos boro nami hambor nami di bagasan tikon. Tuhipas na mahamu, lucu-lucu nang kapawadamu, tiur pikiranmu, tiur padalammu, asa sohon ko itu ma doron nami, Tuhanmu bor nami, takima jalawalang, galigang ma jalagarigi, dipuri ni lorong, tubuhan anak na malamasama mahamu, do boru na martua. Asa pakak ma, hotang besyo surat duri, tusi ahun mangalaka, tusi ma dapota patsamotan. Asa bitan larubir simatu pun surop, anak dia muris bori la terop do amumay sahat tu saur batua hen matu ikat tu bermusi salam pak Roma nak permusik dah. Sekenai ai bahu. tore di pada masri Kau jangan sani. jori pada bere rohami tulang imam marti silaban nama buat dekke ima dina manjalo pak perbuga supaya masuk ko dina marto saripe ima nasa bagasi joron tuani agiat mati pina bere mari tu doktor Kenapa sudah isi? untuk rumah tangga Stimoko Kenapa? dizoloni keluarga nang dizoloni tu hatta Di ujung di. dizoloni masyarakat jadi dokono kuma songkatannya tua saat dizoloni na satu water moga satta mi dekot tuha nabi bereku horse maida jane kebia semorotan na Kamu saya, tuh aja bu. Ada mau jabu, bisa? Bagaimana besi? Bangun ke besi. Mau nunggu orang kamu di, mau sok kau. Mau apa sih mariban? Las turut tuh isi musim berlugu-lugu tuh terus mariban. Bulan mau mariban son, mariban. Bulan mau son. Anda nggak mau kita? Ayo operani. Jangan saya dulu. Agak besi tak kamu satu kita udah nama musuh. Nama orang. Kamu musuh ni udah. Aduh. Tiga bulan suhu berapa tu? Enggak, dapat tebet.
Oleh kali di mamatanya para mengaruh di bangunan India. Pinangido ma tu salu na barhobas asa tapau dulu stok kita dulu tiben no tapas ada rata martangnya kita Dan rako manggoru yang manggoru dalam sakuri manggoru sakuri ala hamulu nama pasukan sipangano hamulu pegang sipangano Dari zaman ini di Hamuna nak raja nak tasori pada kita kalau manggoru satu kilo nggak kurang aku kerajaan Nabi Tuhan tak mana manggoyi pasu-pasu nasi rupo di kami. tahu itu dalam sobo pada 10 dalam aju Sama ini udah ditotong di Hamuna Raja Nemang Borona Ami Siap Turi. Iman yang perusahaan nami dek kesebulur dek kena mok asih mak tunggu.